Attaveqatigiinnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tamassa. Namminersorlutik Oqartussat Air Greenlandillu akornanni kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaat ukiortaarnissaanut ullut 12-innaanngortullu naammatsiorneqarpoq. Sooq aatsaat taama kigutsigisumik naammassineqarpa? Soorunami tamarmi ajuusaarnarpoq kikkunnut tamanut, aamma neriuppunga tassa taamatut ittoqaqqissanngitsoq. Tassa tunngaviusumik isumaqatigiissut aasarli isumaqatigiissutaapput, kisianni aalajangersakkat ataasiakkaat utertaqattaarsimapput isumaqatigiissutini atsiornissamut aporfiusimagamik. Taamaattumik aatsaat uani weekendimi tallimanngormat ataatsimeereernitta kingorna aatsaat aaqqissimapput taakkua kingulliit aaqqitassat. Martha Lund Olsen, tassuuna uterfigissimatsigit, tassa ilaasunik angallassinermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut inissinnissaanut atatillugu ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Tapiliussatut isumaqatigiissutit kingulliit ulluni sapaatillu akunnerini qaninnerni inissinnissaat naatsorsuutigineqartoq. Tassanilu pineqarput kinguaattoornerni nammineq pisuussutiginagu unnuisariaqarnerni inissinneqartariaqarnissaq nerisaqartinneqarnissarlu aammalu bilitsinut annaasanut taarsiiffigineqartarnissat. Martha Lund Olsen, kiffartuussinissamut isumaqatigiissummi pillugu innuttaasunit ernumatigineqarnerpaat, taavalu aamma taanna pillugu akerliussutsimik takutitsinermi qitiutinneqartoq, tassalu nammineq aningaasartuuteqariataarsinnaaneq. Kingusinnerusumut atsiornissaa isumaqatigiissutigigallarparsi. Sooq taanna ilanngunneqarsimanngila? Tassa tassani Air Greenland, Disko Line qanorlu aaqqiissanersoq tassani aporfiusarsimapput, taamaattumik taakku kinguaattooqqapput. Kisianni tassa qularutigineqassanngilaq aaqqissaqqaarput. Kingusinnerusukkut atsiorluaruttaluunniit uani januaarip aallaqqaataaninngaanniit kiffartuussinissaq piareersimaffigissavarput. Aallaqqaammut immaqa allatut aaqqissuussaqaraluarluta kingusinnerusukkut allatut allanngortillugu. Imaappoq qularineqassanngilaq taakku atuutissapput, kisianni kikkut aaqqissussanera aallaqqaammut immaqa taanna massakkut ersippallaanngikkaluarluni, kisianni iluatsissaqqaarpoq. Ukioq naalluinnalerpoq, naammassineqartariaqannginnerluni uuma isumaqatigiissutip tamakkiisumik isumaqatigiissutaasup atsiornissaa eqqarsaatigalugu. Tassa aningaasanik inatsisit aatsaat naammassimmat taanna tapiutaasumik isumaqatigiissutisiorneq aallartinnikuuvoq. Taamaattumik isumaqarpunga ulapinnikoorujussuupput sulisut aamma aaqqiissutissat assigiinngitsorpassuit aaqqinneqarnikuupput. Taamaattumik januaarip aallaqqaataani qularutigineqassanngilaq inuit ernumasariaqanngillat taakkununnga aningaasartuuteqarnissaminnut. Aaqqiissuteqassaagut aallaqqaataaninngaanniit, naak immaqa kingusinnerusukkut allatut isikkoqaleraluartoq. Kisianni aaqqissuuteqassaqqaarpugut januaarip aallaqqaataani. Tassa imaappoq ilaasussat ukiortaaq kingorna tassami ukiup taamaalinerani sila unerigisimanngittaqtorujussuusoq nalunngilarput, tassa imaappoq qanoq nammineq pisuussutigisaminnik unnuariataartussat akiliissanngillat, imaat januaarip aallaqqaataata kingorna. Tassa aaqqissaagut qanorluunniit ikkaluarpat aaqqiissuteqassaagut. Attaveqarnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.